Tassa kingumut Ilulissat arsartarfiani tikilluaritsi. Maannakkut arsarneq immikkoortuat aappaa aallartippoq. Nagdlunguup arsaq tigummivaa. Unammippullu Disko 76 Qeqertarsuarmiit. Nagdlunguarlu maani Ilulissaninngaanneersut ukioq manna arsamik pissartanngorniutivittut. Hjørnertussanngorput Nagdlunguarmiut. Nagdlunguaq minutsit muminnissamut marluinnanngortullu imaluunniit tallimaananngortullu isertitsivoq. Ataaseraarlutik Knud Iversen isertitsisoralugu. Hjørnertussanngorput Nagdlunguarmiut. Karl Iversen isertitseriarpoq kisiannili nummer 11. Tassa Bernhard Broberg arsaq isimmillugu hjørnertippaa. Knud Iversen. Corner Zeeb. Lars Sandgren. Karl Iversen, Karl Iversen, arsaq tiguaa. Isertitseriarpoq kisiannili målit qulaatilaalaarlugit. Jens Madsen. Karl Iversen. West Iversen, qeqqanoorpaa. Ejnar Iversen. Ejnar Iversen. Isimminnerliorlugu arsaq anisippaa. Målspark. Looqi Andersen. Knud Iversen. Knud Iversen isertitseriaqqippoq kisiannili målmandip Ole Thorleifsenip arsaq angumeralugu tiguaa. Disko 76. Knud Iversenimut kisiannili Knud Iversen offsiderpoq. Olaf Broberg. Indkast. Arsarneq naammassippat pokalit pingasut ingerlaartinneqartut nutaat arsaaffimmi arsartartut kattuffianninngaanniit tunniunneqassapput. Knud Iversen kisiannili Ole Thorleifsenip ullumi assut arsarluaqisup arsaq angumeralugu siumoorpaa. Pokalit tassaasut Greeniximinngaanniit pokali ingerlaartitaq. Aammalu landsstyrep ukioq manna arsaq imaluunniit pokali nutaaq tunniussaat ingerlaartitassaq. Kiisalu Grønlandsbankiminngaanniit pokali aamma ingerlaartussaq. Arsartartut kattuffianninngaanniit tunniunneqassapput. Siorna pokalit ingerlaartitat Aage Prins Knuds Fondip pokalia. Jens Madsen saassussivoq talerpianinngaanniit isertitseriarpoq kisiannili målit qulaatingaatsiarlugit. Tassa siulleq Aage Prins Knudip Fondiata maanna pokalia. Pokali ingerlaartitaa. Aappaalu. Aappaalu landsråditoqqap 75-imi Aasianni pokali ingerlaartitassaq tunniunneqarsimasoq. Nagdlunguup pissarsiarivippaa pigilivillugit tassa tallimariarluni ajugaassutiginikuummagit. Taava pokali nutaat ullumikkut ajugaasunut tunniunneqartussaassapput ingerlaartussat. Imatut aalajangersiagaqarlutik pingasoriarluni ajugaassutigisimagaanni ingerlatiinnarlugu pineqassallutik imaluunniit katillugu tallimariarlugu ajugaassutigisimagaanni. Isak Thomsen. Qeqertarsuarmiut malunnarpoq paarlaanniartussanngorunartut. Looqi Andersen. Looqi Andersenip siumoorpaa. Tassalu. Bernhard Broberg angumerngaalluinnarlugu offsiderluni kisiat. Aamma Niels Davidsen avalaffigilluarlugu arsaq isertinngitsoorpaa. Lars Sandgren. Ejnar Iversenimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnagulu. Olaf Broberg. Niels Davidsen. Olaf Broberg kingumoornerliulaarlugu akeqqaminut tunniuttoraluaqaa. Kisiannili arsaq anisillugu. Paarlaassussanngorput Disko 76-ermiut. Nummer 10 iserpoq. Tassa Arne Broberg anillunilu nummer 3, Niels Pele Mølgaard. Tassa midtbanemi sulisussaq isertippaat. Immaqa saassussarnertik sakkortusiniarlugu. Lars Sandgren. Tassalu Karl Iversenip. Karl Iversen saassusseriaraluartoq. Målmandip Ole Thorleifsen asserpaa. Målspark. Arsarnermit minutsit 10 ingerlareerput maannakkut suli isertitsisoqaqqinngilaq. Nagdlunguaq ataaseraarluni. Disko 76 suli isertitaqanngitsoq. Jakob Møller. Siumorpaa. Lori Andersen. Isak Thomsen. Lars Sandgren. Isak Thomsen. Lars Sandgrenimut, kisianni offsideqqivoq, utaqqivoq. Frispark. Nagdlunguup arsartuisa ilaat kissasserput. Marluk. Tassa Gustav Olsen aamma Simon Iversen. Qeqertarsuarmiorlu ataaseq. Tassalu isertitseriaraluarpoq. Ole Ulrik sakkortunaavillugu saamiata tungaaninngaanniit målit qulaatilaannguarlugit. Lars Sandgren. Siumorpaa. Jens Madsen. Lars Sandgren. Kisianni Lars Sandgren asserneqarpoq. Frisparkertitsipput. Disko-76-ermiut. Lars Sandgren isertitseriarpoq kisiannili kinguarsimasaq eqqorlugit. Arsaq anivoq. Målspark. Ole Ulrik, saamiata tungaaninngaanniit. Juak. Målspark. Ole Gabba Fly. Målspark. Olaf Broberg siumorpaa. Ejnar Iversen. Jens Madsen. Lars Sandgren. Lars Sandgren. Lars Sandgrenip siumorpaa. Ejnar Iversenilli niaqqummikkaluarlugu arsaq anisipaa. Nallunnguarmiut toqqatserpunga, Nallunnguarmiut suli arsaq tigummivaat. Karl Iversen. Henrik Flanderimut. Karl Iversenimut siumooqqeriaraluarpaa. Cornersiippillu anisippaa. Indkast. Frispark. Karl Iversen. Knud Iversenimut, talerpianinngaanniit Knud Iversen isertitserialerpoq. Kisiannilu Karl Iversen isimminnerliorlugu iserterianngitsoorpaa. Bakkiatalu Bent Ulrikip avammoorpaa indkastertussanngorlutik. Minutsit maannakkut 17 ingerlareersut suli Nallunnguarmiut ataaseqarsinnaarput. Disko 76 Qeqertarsuaq Susaartoq. Knud Iversen. Olaf Brobergip arsaarpaa. John Davidsen. Looqip Andersen siumooraluarpaa sakkortunaarlugu. Isak Thomsen. Karl Iversen isertitseriaraluarpoq uniorlugu. Taamatuttaaq unioriarmagu ingerlatiinnarlugu Aina Iversen. Aamma isertitseriaraluarluni. Uniorlugulu. Cornersiip. Tassalu Aina Iversen maannakkut arsaq tiguaa. Knud Iversenimullu, Knud Iversenillu iserteriaraluarlugu. Målit qulaatsorujussuarpai. Malunnartumik Nallunnguup arsaaffiup qeqqani arsartui tigumminninnerujussuusoq tassa midtbanemi. Taakkulu aqutsisoralugu tassaassussisarnerit amerlasoorpassuit ingerlanneqarput. Disko siukkaat sukkagaluaqalutik midtbanemi sanngiiffeqarunaramik. Cornersiip. Iserteriarpaa kisiannili sakkortuallaanngitsoq. Niels Davidsenip tiguaa. Jakob Møller. Tunniunniarliorpaa. Nallunnguarlu saamiata tungaaniit saassusseqqippoq Lars Sandgren. Jakob Møller. Bernhard Broberg, siumorpaa. Tassalu isertitseriarpoq. Ole Ulrik. Arsaq eqqornerliorlugu. Målmand kisangerukkaluallarlugulu. Indkast. Tassa Disko saassussisarpoq suli ulorianartunik. Looqi Andersen qeqqanoorpaa. Isak Thomsenillu saassunneqarluni arsaq avammuinnaqaa. Hjørnertillugu. Looqi Andersen. Qeqqanoorpaa. Kisiannili Nagdlunguup målmandiata arsaq torrallavillugu tiguaa Niels Davidsenip siumoorlugu Karl Iversen nalullugu. Karl Iversen arsaarneqarpoq. Looqi Andersen talerpiata tungaaniit. Siumoorpaa Jakob. Assalu Jakob Broberg, imaluunniit Jakob Møller tigungajalluinnarpaa, Ole Kaba Flyvlu siumoorlugu maannakkut. Disko 76 saassusseqattaarpoq. Ole Kaba Fly. Karl Iversen. Jens Madsenimut. Arsarnermi minutsit maannakkut 22 ingerlareerput. Suli isertitsisoqaqqinngilaq, isiginnaartut amerlatsiallaqqissimappat. Immaqa maani 16 1700 missaani isiginnaassagunarput. Disko 76. Saassusseqqikkaluarpoq Jakob Møller. Isak Thomsen. Olaf Broberg frisparkertitsivoq, straffesparksfeltip avatinnguatigut. Tassalu naalleriagami toqqaannarlutik isertitseriarsinnaapput. Tassalu torrallavillugu Lars Sandgren saamiata tungaaninngaanniit isertitsivoq. Nagdlunguarlu siuarpoq. 2-0-imik. Minutsit 24 arsareertut. Nagdlunguaq aappassaa isertitsivoq siuarlutillu 2-0. Jakob Møller. Henrik Flander. Avammoorpaa. Karl Iversen, Lars Sandgrenimut. Lars Sandgrenip qeqqanooraluarpaa. Jens Madsenip Lars Sandgrenimut. Looqi Andersenillu arsaq avammoorpaa, indkast. Arsaq anivoq. Målspark. Mianersoqqussummik tunineqassaaq. Jens Madsenimut naalliisoq. Nummer 12, Ole Ulrik. Naallerujussuarpaa. Tassalu arsarnerup ingerlanerani ataasiarluni mianersoqqussummik tunineqaqqikkuni anisitaassalluni. Lars Sandgren. Offside. Utaqqivoq. Loke Andersen. Jakob Møllerimut, kisianni Jakob Møller. Qasuunarami. Aamma tupinnarpallaanngilaq. Arsaq annaallattaarpaa. Isak Thomsenip siumoorpaa. Henrik Flander. Ejnar Iversen. Knud Iversen. Jens Madsen isertitseriarpoq. Kisianni målit qulaatingaatsiarlugit. Nallunnguarmiut paarlaanialerunarput tassalu Ejnar Iversen maannakkut aniartorpoq. Isilerlunilu Simon Iversen. Lars Sandgren ullumikkut assut arsarluartoq. Knud Iversenimut siumooraluarpaa. Tassa Knud Iversenip isertingajalluinnaqqissaaraa. Olaf Brobergip angumereqqalaarlugu arsaq avammoorpaa. Hjørnertussanngorput. Henrik Flander isertitsingajalluinnarpoq. Tassalu Qeqertarsuarmioq isilerpoq. Qeqertarsuarmiut paarlaalerput nummer 4, Jens Broberg, anilinnguatsiarpoq. Isilerlunilu Niels Peter Andersen, Loke Andersenip qalanngutaa. Kuana Zeeb. Tunniunnerliorpaa. Nagdlunguup arsaq tigummigaa suli. Isak Thomsen assut ullumi arsarluartoq. Jakob Møller. Lori Andersen. Maannakkullu minut 31 ingerlareerput. Nagdlunguaq 2-0-imik siuaqqasoq. Lars Sandgren. Siumorpaa. Olaf Broberg. Målmandip Ole Trøjersenip siumorpaa. Karl Iversenip. Henrik Flander frisparkertitsivoq. Olaf Broberg. Simon Iversen. Arsaartippoq. Kisianni sakatsikkaluarluni arsaq tigummiinnarpaa. Jens Madsen. Knud Iversen offsideqavoq. Frispark. Jakob Møller. Lars Dahlimut. Uterteqqillugu Jakob Møllerimut. Lori Andersen. Lori Andersen isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Jakob Møllerip siumorpaa. Vesti Iversenillu aamma taamatut siumungaatsiarsuaq isimilu Karl Iversen saassussivoq. Karl Iversen saassussivoq. Kisiannili suli arsaq tigummillugu isertitseriarpoq saamimminik. Kisianni målmandip inissisimanera pitsavimmat Ole Thorleifsen arsaq tiguaa. Arsarnermi. Arsarnerup inernissaa soraarnissaq minutsit 10 qaangiuppata. Pissaaq tassalu maani tikillugu qularnarpiarunnaarpoq Nagdlunguaq. Pissartanngussasoq. Pissartanngoqqissasoq arfinilissaa. Knud Iversen isertitseriaraluarluni målit uniulaarpai. Corner Zeeb. Looqi Andersenimut. Corner Zeebimut kisiannili imaluunniit Bernhard Brobergimut. Sakkortunaarlugu målmandimut. Isak Thomsen. Simon Iversen. Indkast. Jens Madsen. Jakob Møller målmandimit utertippaa. Lori Andersen. Jakob Møller. Offside. Tassalu. Qeqertarsuarmiut saassusseriataaraluarput. Ole Ulrik kiserngorluinnaraluarpaa kisianni Niels Davidsen avalaffigalugu arsaq annappaa. Isak Thomsen isimmitsippoq. Taakkalu anniarpoq. Aniumallunilu sungiusaasunut kalerrippaa. Arsarneq unitsikkallarpaa. Qularnanngitsumillu Gustav Olsen isertinneqassalluni. Tassami Gustav Olsen isertussanngorpoq. Arsarnerup ingerlanerani avalassimasut marluk isertinneqarsinnaapput, aamma taassuma saniatigut aamma målmandi. Tassalu maannakkut Nagdlunguup paarlaassussani reservit tamaasa isertereerpai. Taamatullu Disko-76-ip arsaq aatsaannguaq nunamut toreerpat isimmeriarneqarsinnaavoq. Minutsit tallimat qaangiuppata arsarneq naammassissaaq. Simon Iversen, Jens Madsenimut. Kisiannili Karl Iversen offsideqarpoq. Gorna Zeeb. Disko-76 saassussigaluarpoq. Suli arsaq tigummivaat. Olaf Broberg. Siumoorpaa. Saamiata tungaaninngaanniit. Kisiannili Ole Ulrikip arsaq angumerinngitsoorpaa. Aappaaguminngaanniit arsartartut kattuffiat ataatsimeersuarnerani akuersissutini ilaapput unammersuarnerni. Anguniunneq malittarisassat tassani aalajangerneqarpoq. Paarlaasartussat amerlisasut avalassimasut pingasut målmandilu maannamut marluugaluartut. Jakob Møllerip tunniuteriaraluarpaa sakkortunaartoorlugu. Nagdlunguullu arsartiuaqqippaa. Lars Sandgrenip siumoorpaa Karl Iversenimut. Karl Iversenilu. Karl Iversenip målmand kisanngorpaa, isertitseriarpoq, tassalu Karl Iversen målerpoq. Minutsit pingasuinnanngullartullu soraarnissamut Nagdlunguaq isertitseqqippoq pingasoraarluni. Tassalu qulakkeerluinnaqqissaarlugu ukioq manna 1980-imi pissartanngoqqitsillugu Nagdlunguaq siginnaartut qummoroortartillamasi pipput. Alutornarluinnarpoq ukiutoqanngikkaluartoq. Niels Peter Andersen. John Davidsen. Olaf Broberg, målmandiminut. Ole Thorleifsen. Gorna Zeeb. Frispark. Minutsit marluk qaangiuppata arsarneq naammassissaaq. Gorna Zeeb. Ole Kaipaflip avammorujussuarpaa arsaq. Hjørnertussanngorput. Immaqa saassussineq kingulleq. Gustav Olsen. Looqi Andersen. Frispark. Frisparkerpoq. Avatinnguani. Assersorneqarami. Siumorpaa. Looqi Andersenillu arsaq qeqqanooriaraluarlugu avammoorpaa, tassalu uanga nalunaaqutaq malillugu maannakkut minutsit 45 qaangiupput. Kisianni ilaqqilaarsimassava Isak Thomsen ajutoorneratigut. Nalunaaqutani dommerip takullattaarpaa. Qularnanngitsumik isiginnaartorpassuit avalakaaqqatissapput pilluaqqusiartorlutik arsartuminnut. Lars Sandgren. Knud Iversenimut. Knud Iversen arsaartippoq Niels Peter Andersenimit. Jakob Møller. Niels Peter Andersen talerpiata tungaani. Qeqqanoorpaa. Kisiannili Niels Davidsenip arsaq tiguaa. Tassalu dommeri siggarluinnalissaaq. Nalunaaqutani takullattaarpaa. Olaf Broberg. Målmandiminut. Nalunaaqutani tikkuarpaa. John Davidsen. Tassalu Jens Lennert dommeri maannakkut siggarpoq. Ukioq mannalu Kalaallit Nunaanni arsamik pissartanngorput. Nagdlunguaq Ilulissat ajugaaffigalugit Disko 76 Qeqertarsuaq. Taamaalilluta Nagdlunguup pissartanngornerani taakku arsartut tamaasa pilluaqquagut.